Şimdi uyku testi dediğimiz bizim polisomnografi diye bir testimiz var. Evet. Hastayı biz bir gece ağırlıyoruz. Gece boyunca bütün parametrelerine bakıyoruz. Yani ne kadar tıkandığı, işte solunumun ne kadar durduğu, oksijenlenme miktarları, bu apnelerin hangi evrede olduğu, uykunun derin evresinde mi olduğu, yüzeyel evresinde mi olduğu, ondan sonra sabaha kadar EKG kayıtları, beyin kayıtları, bütün kayıtlar bir arada toplanıyor. Oradan bize bir sonuç geliyor. Buradaki sonuca göre 3'e ayırıyoruz bu hastalığı. Bir işte çok sınırda olan, horlaması olan kesime üst solunum yolları direnç sendromu dediğimiz, yani o apnenin derecesi biz 5 kabul ediyoruz ya, yani saatte 5 kere nefesin durmasını normal kabul ediyoruz biz. Bunun altında olanlar demek ki burunda bir tıkanıklık vardır veyahut da boğaz bölgesinde yapılar iridir. Yani olay çözümlenebilir, basit düzeyde olduğunu gösterir. Üst solunum yollarında bir direnç olduğunu, yani havanın geçişini engelleyecek bir blokajın olduğunu gösterir bu. Bu direnç sendromu diye nitelendirilir. Ondan sonrakiler hafif, orta ve ağır olarak derecelendirilir. Tabii bu apnedeki hadise hafif derecedeyse tabii burada bir takım sebepler vardır. O zaman tabii bu hafif derecede olan apnede tedavi genellikle cerrahi ile sonuçlanır. Bir de şunu hatırlatayım. Burada yapılan testlerde, sadece bir polisomnografi dediğimiz testlerde uyku bozukluklarına da bakıyoruz biz. Yani şöyle genelleştiriyorum. Bu uyku bozukluklarının %90'lık bir bölümü tıkayıcı uyku hastalığıdır. %10'luk bölümü işte nörolojiyi ilgilendiren bir takım uyku hastalıkları veyahut da diğer göğüs hastalıklarını veyahut da kalbi ilgilendiren bir takım rahatsızlıklarla olan kısımda yer alır. Tabii siz bunu ilk etapta muayenelerle, hastadan aldığınız bilgilerle pekiştirip bu testi yaptığınız zaman ona kane oluyorsunuz. Hastada bir tıkayıcı uyku hastalığı olduğunu düşünerekten bu testi istiyorsunuz. Ben KBB'ci olaraktan açıkçası yani tıkayıcı uyku hastalığı için istiyorum. Nörolog arkadaşlar da ona göre bakıyorlar. Zaten kişiden bellidir o. Verdiği anemnez dediğimiz bilgiden bir uyku bozukluğunun olduğunu. Onlar da tabii bu testi yaptırıyorlar. Şimdi biz bizim açımızdan baktığımız zaman bu tıkayıcı uyku hastalığında hafif kesimi, yani genellikle ameliyat ediyoruz. Orta kesimin başları biraz, yani apnelerin derecesi 15'e kadarsa, 5 ile 15 arasındaysa hafif nitelendiriliyor. Solunum durmaların 15 ile 30 arasındaysa orta nitelendirilir, 30'un üstünde de ağır nitelendirilir. 30'un üstünde olanlara biraz daha dikkatli yaklaşmak gerekir. Hastaya CPAP tedavisi dediğimiz, yani pozitif bir basınçta hava veren cihazla, yani havayı o direnci yenmek için belli bir direncin üstünde akciğerlere doğru basan bir cihazla gece uyutmaya çalışıyoruz. Yani yapay bir hava girişini sağlayıcı alet. Bu aletin ne kadar kullanıldığı biraz tartışmalı. Veriler diyor ki kişilerin %50'si bundan sıkılıyor ve kullanılmıyor. Aslında %70'lerdeydi bir zamanlar ama şimdi bu sıkıntılar olmaya başlayınca bu oran %50'lere düştü. Tabii hafif ve orta kısmına baktığımızda bir cerrahi gerekiyor bu hastalarda. Bu cerrahi nedir? Sebebi arayacaksınız. Yani burun bölgesinde bir tıkanıklık varsa, boğaz bölgesinde bir tıkanıklık varsa bunları düzeltmek gerekir. Burun bölgesindeki tıkanıklıklar için biz İşte deviyasyon varsa, genellikle deviyasyonun ameliyat şekli çok fazla değişmedi. Yani klasik yöntemlerle yapabiliyoruz. O kıkırdak kemik klasik yöntemlerle düzelebiliyor. Gelelim etlerdeki konuya. Yani konka dediğimiz etler. Tabii bu etler burunda olması gerekir. Burnun temel görev gören organlarından bir tanesidir konka dediğimiz yapılar. Bu yapılar eskiden kesilir çıkartılırdı. Ama günümüzde şimdi en çok tercih ettiğimiz yöntemlerden bir tanesi radyo frekans. Çok nadir işte polip dediğimiz alerjide gördüğümüz durumlar var. Tabii bunlar da burun tıkanıklığı yapabilir ama bunlar tabii gene polip dediğimiz ekstra et oluşumları cerrahi yollarla, şimdi fonksiyonel endoskopik sinüs cerrahisi dediğimiz bir cerrahi yöntemle temizleyebiliyoruz. Boğaz bölgesine geldiğimizde İşte buradaki asıl patolojiyi, problemi yaratan nedir? Küçük dilin sarkık olması, oradaki dokuların büyük olması. Evet. Şimdi tabii muayenede tabii bunu gözlediğimiz zaman bakıyoruz ki küçük dil sarkık veya boğaz arkı çok aşağılara inmiş. Bu horlamalar neticesinde sünme diye tabir edebileceğim boğaz aşağı doğru kayabiliyor.
Boğazdaki dokular ileri derecede büyüyebiliyor. Tonisitesini, sertliğini kaybediyor. Buradaki sertliğini kaybetmesi hem horlamayı çıkarabildiği gibi, yani salınımı arttırıyor, rezonansı arttırıyor. Hem de tıkanmalara neden olabiliyor. O zaman ne yapmamız lazım? Boğaz bölgesindeki bu dokuları sertleştirmemiz lazım veyahut da oradaki boğaz arkını normal anatomiye getirecek küçültme işlemleri yapmamız lazım. Şimdi tabii pek çok klasik yöntem var. Soğuk cerrahi dediğimiz kesme yöntemiyle küçültmeler var. Ama yani şu anda gene benim en çok tercih ettiğim cerrahilerden bir tanesi radyo frekans yöntemi. Radyo frekansla boğaz bölgesindeki o bölgelere gene sıcaklık uygulamak suretiyle sertleşmesini sağlıyoruz. Yani netleşmesini, oradaki yumuşayan dokuların toplamasını amaçlıyoruz. Tabii bu süreç devam ettikçe damak yukarı doğru çekiliyor. Bunun ötesinde de sarkan dil veyahut da o bölgelerde daralan bir bölge varsa gene radyo frekansın ek aletleri var. Bir kesme işlemi yapıyoruz. Biraz daha koruyucu bir kesme işlemi. Evet. Çünkü klasik yöntemlerde ortalama 20 gün 25 gün süren sıkıntılar burada radyo frekansla yaptığımız sınırlı koruyucu bir cerrahiyle ortalama bir hafta içinde normal bir pozisyonuna erişebiliyor. Tabii ağrısı daha az oluyor, üstünlükleri oluyor diğer cerrahi yöntemlere göre. Onun ötesinde dil kökünde bir sıkıntı varsa burada dil kökünde bir takım küçültmeler yapabiliyoruz. Gene radyo frekans burada yardımcı olabiliyor. Bu tür işlemleri yapıyoruz. Radyo frekansı bayağı bir kullanıyorum. yani. Evet, ben özellikle diyorsun. Kullanıyorum. Diğer yöntemleri kullanan arkadaşlar da var. Oldukça iyi başarılı sonuçlar alıyoruz. Tabii işin bir de diğer boyutu var. Bu işi yaptık kardeşim, sen git evine, artık cerrahine oldun, bu şeyden kurtuldum diye bir şey yok. Gerçek anlamda hastaya bir koçluk yapmanız gerekiyor. Yani bundan sonraki hayatında ciddi anlamda, çünkü kilo alımı devam edebilir, kontrolsüz yaşayabilir hasta. Zordur bir insana yani kilo verdirmek veyahut da sen şunları yapacaksın, doktor olarak öneride bulunursunuz. Hasta kapıdan çıktıktan sonra o önerilerin hepsini unutur. Siz hastayı takip edeceksiniz ki gerçekten önerdiğiniz şeyler yerine geliyor mu? Düzenli aralıklarla çağırmak zorundasınız. Evet. Zaten yapılan araştırmalarda onu ortaya koyuyor. İşte en son bir Amerika'dan çalışma var. Doktorun koçluk yapmasıyla doktorun al git bunları yap artık kurtuldun demesi arasında kilo verme, iki grup arasındaki kilo verme oranı farkı %70. Yani siz bu koçluğu vermek zorundasınız. Tamam, günümüzün şartlarında hastanelerimiz dolu, işte nasıl yapacaksınız gibi sorular gelebilir ama işin temeli bu. Yani doğrusu da bu. Aslında tıbbın temeli bu. Biz tıbbı şimdi istediğimiz yöne çekiyoruz. Al bu ilaçları git. Hasta da mutlu oluyor bazen. Ama işin temeli öyle değil. Gerçek anlamda hakkını vererek bu işi yapmak. Evet. Bu boğaz bölgesinde desteği de sağlamak. İlave bir koçluk yapmak da gerekiyor.